Ada lagi kitab yang namanya Asalibul Waslil Fikri lil Alamil Islami, sistem penyerbuan berpikir terhadap dunia Islam. Bagaimana kita menghancurkan pemikiran kiai, bagaimana kita menghancurkan pemikiran ulama, bagaimana kita menyerbu otak-otaknya orang Islam agar mereka bingung dalam agamanya. Itu semuanya kerjaan si Yahudi-Yahudi Amerika, Yahudi-Yahudi Eropa, yang disebut kaum Zionis Yahudi. Ini yang selalu mengekspor pemikiran-pemikiran mereka ke dunia Islam. Ini yang harus kita perhatikan. Saya baca semua pikiran-pikiran yang ngaco. Saya kasih contoh misalnya, Yosef L. Blau, seorang Yahudi Amerika. Dalam bukunya dia mengatakan, dengan kehadiran kebudayaan modern ini, semua agama harus menyesuaikan ajarannya dengan perkembangan manusia. Kalau tidak, agama itu akan mati. Ini betul-betul racun. Tapi seolah-olah bagus. Ini penipuan retorika. Mereka katakan dengan kehadiran modern, maka semua agama harus menyesuaikan diri dengan kebudayaan modern. Kalau perlu, ajaran agamanya dirubah. Ini yang sangat merusak Islam. Kita jawab, dia katakan agama yang benar, agama yang sesuai dengan perkembangan manusia. Kita jawab, perkembangan manusia yang benar, yang sesuai dengan ajaran agama, bukan agama yang disesuaikan dengan otak manusia. Otak manusia yang harus disesuaikan dengan Al-Quran. Bukan Al-Quran harus mengikuti otaknya profesor, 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 profesor. Tapi si profesor itu otaknya harus ikut Al-Quran. Saya tantang, persilakan profesor-profesor, jangan membawa ajaran Barat ke Indonesia. Ada seorang profesor lagi, Hod Helm, Yahudi Inggris. Dia berkata dalam bukunya, walaupun syariat Allah itu dasarnya wahyu dari Allah, tapi wahyu itu oleh Allah diturunkan pada situasi dan kondisi tertentu. Ayat Allah tidak berlaku untuk selamanya. Ayat Allah berlaku pada waktu dan kondisi tertentu. Murtad. Ini pemikiran Barat yang diekspor ke Indonesia. Kemudian mereka mengikuti pemikiran Barat. Walaupun syariat Allah dasarnya wahyu dari Allah, wahyu itu, kata dia, diturunkan dalam keadaan tertentu dan situasi tertentu, maka ayat Allah tidak berlaku selamanya. Maka kitab suci Al-Quran perlu dikaji ulang, mana yang sesuai, mana yang tidak sesuai. Gila. Ini kaji pemikiran-pemikiran Barat yang menyesatkan. Termasuk akhir-akhir ini menjadi tantangan kita, masuknya liberalisme dan HAM. Kebebasan adalah hak asasi manusia. Ini bukan ajaran Al-Quran. Kebebasan adalah hak asasi manusia. Liberalisme dan HAM bukan sunnah Nabi. Ini ajaran-ajaran Yahudi Amerika. Ini ajaran yang datang dari Eropa yang diekspor ke Indonesia. Mereka bukan hanya mengekspor teknologinya, tetapi mereka mengekspor ajaran-ajaran sesat ke dunia Islam ini. Diajarkan kebebasan adalah asasi manusia. Subhanallah, subhanallah. Kalau Sukron Makmun sudah mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hidupnya Sukron Makmun tidak bebas, dibatasi oleh perintah Allah yang wajib saya kerjakan, dibatasi dengan larangan Allah yang wajib saya jauhi. Tidak ada ajaran Islam yang kamu bebas, tidak ada. Yang ada, "Ati'ullah wa ati'ur Rasul wa ulil amri minkum." Taatlah kepada Allah, taatlah kepada Rasulullah, taatlah kepada pemimpin-pemimpinmu yang mengurusi kamu. Tidak ada kebebasan. Kalau terpaksa saya katakan kebebasan, syukron ma'mun. Kau bebas berbuat apapun saja selama tidak melanggar Al-Quran dan sunnah nabimu. Oleh sebab itu, saya himbau pada pemerintah yang sah dan sudah saya kirim surat, "Hai pemerintah Republik Indonesia, kalau kau ingin mempunyai rakyat yang bermoral, kalau kau ingin punya rakyat yang berkarakter, kalau kau ingin punya rakyat yang punya jati diri, kalau kau mempunyai rakyat yang mempunyai kesopanan, tolong pemerintah, liberalisme dan HAM, kebebasan adalah hak asasi manusia, dibatasi oleh etika, dibatasi oleh moral, dibatasi oleh akhlak, dibatasi oleh agama. Kalau tidak, akan terjadi pembinatangan bangsa Indonesia." Hai umat Islam bangsa Indonesia, sekarang kau sedang mau dijadikan binatang. Bangsa Indonesia mau dijadikan kerbau. Bangsa Indonesia mau dijadikan anjing. Bangsa Indonesia mau dijadikan kambing. Bangsa Indonesia mau dijadikan ayam. Dengan liberalisme dan HAM-nya untuk mengkambingkan bangsa Indonesia. Pidato begini, Bu. Bu, kalau pidato sanèka la sabulân, Bu, lebbi. Mulai dari Sumatera, dari Pekanbaru, dari Riau, bolak-balik dua kali saya. Masuk ke daerah Jambi, masuk Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur. Ini ke Jawa Timur putaran kedua saya. Putaran pertamanya kemarin Surabaya, Kediri, Pare. Masuk putaran kedua sekarang, nanti ada putaran ketiga ke daerah Jember. Dalam rangka untuk membela Islam, jangan dikacau oleh si Yahudi-Yahudi ini. Saya berdakwah sudah cukup lama. Buk, buk, buk. Bâdâ kopèng lagi. Buk, buk. Panci bâdâ kopèngnga napa bhunten? Bârâmpa? Bâjân bâdâ kopèngnga napa bhunten? Bârâmpa? Sampèyan bâdâ kopèngnga napa bhunten? Bârâmpa? Adâ' so bâjân. Jawab, Bu, "Bhunten, Kèyaè. Mon kopèng ghulâ, Kèyaè, kaangghuy mèrengngaghi nasèhat, èngghi napa bhunten? Mon kopèngnga panci, Kèyaè, kaangghuy tegghu'ân, èngghi? Kopèngnga bâjân kaangghuy tegghu'ân. Mon kopèngnga sampèyan kaangghuy mèrengngaghi nasèhat. Mon kopèngnga ta' èangghuy kaangghuy mèrengngaghi nasèhat, padâ moso kopèngnga orèng napa kopèngnga bâjân? Kopèngnga orèng napa kopèngnga panci? Mon kopèngnga bâjân, ambuwâ kaulâ pidato. Anapa pidato è adâ'na kopèngnga bâjân? Kopèngnga bâjân napa kopèngnga orèng? Èdingngaghi, ghi? Èngghi, nèka mangkèn sè sedang melanda sampai ulama-ulama kita sudah jadi liberal. Kiai-kiai kita jadi liberal. Semuanya yang main duit, yang main dolar. Sehingga lupa kepada agamanya. Ini yang saya harus melawan. Maka liberalisme dan Sakalangkong, ghi. Tapè kaulâ ta' parlo ngènom makè 3 jam. Kèng sakalangkong èberri' aèng. Ghi. Kaulâ pidato makè 3 jam. Malem èghânjhâr kaulâ pidato 2 jam setengah, Bu. Molè ka bengko, tamaso' satengnga tello'. Sobbhu jâgâ. Ta' bebas, bhunten. So Allah èberri' kewajiban jâgâ sobbhu, sholat berjamaah. Marè sobbhu tèdung polè, Bu', sakejjhâ'. Mangkat dâ' kanto. Dâpa' ghellâ' kol 3. Lan ghi' ambuwi bâligâ ghulâ. Bâligâ andi' kennalan, andi' restoran, ambu malè ta' majâr. Lah, èngghi. Bâdâ restoran maso'a ka bâligâ, kassa' mon di kanto nyaman restoran Lestari. Kassa' Haji Ridhoi nyamana. Kennal so ghulâ, cè' pessenna. Sènga' kè mon lèbât ambu. Oh, èngghi. Ghellâ' lèbât ambu, ghulâ cè' èsoro. Tandhi so ka bârung laèn majâr. Tangowan nyarè sè ta' majâr, ta' èngghi? Ambu ghulâ ghi' dâ'-kandâ'ân allu, terros dâ' kanto. Istirahat sakejjhâ', nèka la pidato polè. Lagghu' ghulâ ghi' bâdâ acara polè. Kemmès ghi' bâdâ acara polè neng Madhurâ. Buru Kemmès sore ghulâ terros dâ' Pasuruan. Bâdâ acara neng Lekko'. Jum'at lagghu' ghulâ bâliyâ ka Jakarta, Bu'. Seminggu, Bu'. Persis ta' lè-molè. Alhamdulillah, binè ghulâ sabbhâr, Bu'. La mè' aghellâ' sampèyan. Èdina'aghi ka Sumatera sampè' seminggu neng-enneng, Bu'. Ta' rewel, bhunten, Bu'. Dina'aghi ka Singapura, ka Jhâbâ Bârâ', bâri' ka Jhâbâ Tengnga, samangkèn ka Jhâbâ Tèmor seminggu. Bhunten, ta' kèkèr sabbhâr binè ghulâ, Bu'. Ngara sampèyan lè matèna ngoca' kènè', "Alhamdulillah, ta' dhâddhi binèna Pa' Sukron," nèko ngara. Mon dhâddhi binèna Pa' Sukron, èna' dina'aghi. Ghulâ padâ, Bu'. Alhamdulillah, ta' dhâddhi lakèna sampèyan. Mon ghulâ dhâddhi lakèna sampèyan, pola sarong ghulâ la bheddhâ kakabbhi, Bu'. Sè jhâ'-tajhâ'. Ngajhiyâ, Lè', ngajhiyâ dâ' kamma, Ka' Towan? Ghulâ ngajhiyâ ka Singapura, mè' cè' jhâuna, kata. La ngajhi ka Bâligâ la marè, wah, tajhâ' sarongnga. La burung sè ngajhiyâ kèyaèna, pon ètajhâ' sarongnga so binèna. Dhâggi' amèt polè, ngajhiyâ polè dâ' kamma, ngajhiyâ ka Panjhâman, la jhâ'-jhâu napa, la ngajhi bân cèlo' bhâi. Tajhâ' polè sarongnga. Pola bâdâ kèyaè neng Sampang, ètajhâ' sarongnga so binèna ta' dhâddhi ngajhi, tolong ambu dhâddhi kèyaè. Dhâddhi kèyaèna binèna bhâi. La, èngghi napa bhunten? Ghulâ so binè ghulâ tegas, Bu'. Tegas ghulâ, so binè ghulâ. Saya jadi suamimu. Di rumah, suamimu. Di luar, miliknya umat. Jangan kau ganggu. Kalau saya mau berdakwah, kau jangan mengganggu. Saya milik umat, bukan milik istri saya saja. Nah, tegas, Bu', tako' binè ghulâ, Bu'. Mbah rewel so ghulâ. Ai, jangan rewel. Kalau rewel, gantinya masih antri. Èngghi napa bhunten? Nah, tamaso' sè èngghi sè antri ka sè ngaten. Ampon la tellat. Ghulâ la towa, Bu'. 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 Sampèyan mon tanya'aghi orèng, Bu'. Pasèra tokang pidato sè palèng towa neng Indonesia? Sampèyan jâwâb, Bu', sè palèng towa penceramah Pa' Sukron Makmun. Èngghi napa bhunten? Palèng towa, Bu'. Neng Jakarta ghulâ palèng towa. Neng Indonesia ghulâ palèng towa. Tapè kelihatannya gimana, Bu'? Towa napa ngodâ, Bu'? Towa napa ngodâ? Jhâ' cem-macem jâwâb sampèyan ini. Sè ngoca' towa sakalangkong, kènè' sè bhendher. Sè ngoca' towa sakalangkong, kènè' sè bhendher. Sè ngoca' ngodâ kènè' kèng naksèr ghulâ kènè' ka. Nèka nyaman rèng binè' matana mata keranjang. Sè ngoca' ngodâ ghânèka matana sampè' ka dokter, malè operasi nallu. Towa ghulâ nèka. Jhâ' koca'èn ngodâ polè. La towa. Omor la 70 lebbi. Tapi, insyaallah, kalau untuk bela Islam, saya siap. Karena ghulâ sokkor dâ' ka Allah, Kanjeng Nabi omor 63. Ghulâ omor mangkèn 72. Ètambâi 9 taon, so Allah. Ghulâ jhânjhi, "Ya Allah, panjangkan umur saya, ya Allah. Saya akan bela agamamu dengan cara apapun saja." Ini pengacau-pengacau, ajaran-ajaran yang datang dari barat sekarang masuk tubuhnya orang Islam. Oleh sebab itu, saya selalu menyampaikan, liberalisme dan HAM harus dibatasi dengan akhlak, dengan moral, dengan agama. Kalau liberalisme dan HAM tidak dibatasi oleh akhlak, tidak dibatasi oleh agama, liberalisme dan HAM yang tidak dibatasi itu ajaran setan, ajaran iblis. Hanya iblis yang mengajarkan bebas. Hai Kiai Humaidi, bebas. Mau sholat subuh, persilakan. Tidak mau sholat subuh, persilakan. Kebebasan adalah asasi manusia. Setan. Kiai Haji Ato, mau sholat subuh, persilakan. Tidak mau sholat subuh, persilakan. Bebas. Kebebasan adalah asasi manusia. Ajaran kebebasan adalah hak asasi manusia yang tidak dibatasi dengan etika dan agama adalah ajaran iblis, ajaran setan. Tegas. Jadi napa? Mantep, ghi? Mantep, ghi? Ngajhi, Bu. Mon neng Amerika, Bu, rèng binè' bebas, Bu. Bebas berpakaian, HAM. Bebas bergaul, HAM. Mau berzina, bebas, Bu. Asal endâ' padâ endâ'. Asal mau sama mau. Mau berzina dengan istri orang, dengan suami orang, bebas. HAM. Iblis. Mau berjudi, persilakan. Tidak mau berjudi, persilakan. Hak asasi manusia, setan. Hanya setan yang mengajarkan manusia bebas berbuat apapun saja. Ajaran setan. Maka pemerintah, tidak semua yang datang dari barat itu bagus. Liberalisme dan HAM adalah alat-alat Yahudi untuk membinatangkan manusia di dunia. Nah, ini bân malem kaulâ rèng-cerrèngan sanèka. Ada ajaran lagi yang diekspor. Ajaran apa? Ajaran sekularisme. Napa sekularisme nèka, Kiai? Sekularisme ini bahasa Inggris, asal sekuler. Sekuler itu artinya memisahkan agama dari kehidupan manusia sehari-hari. Faham sekularisme, mereka berkata bahwa agama tidak mengatur kehidupan manusia sehari-hari. Agama hanya sholat, haji, puasa, dzikir, zakat, selesai. Adapun kehidupan manusia sehari-hari tidak diatur oleh agama. Diatur oleh siapa? Menurut kaum sekuler, kehidupan agama sehari-hari diatur oleh akal manusia sendiri. Agama itu hanya ngatur ibadat dengan Allah. Adapun kehidupan sehari-hari tidak diatur oleh agama. Ini kaum sekuler, kaum geblek bodoh. Islam ini diturunkan mengatur segala kehidupan manusia. Baik hidup dengan Allah yang namanya ibadat diatur, salat, puasa, zakat, haji diatur. Bukan itu saja, kehidupan manusia sehari-hari diatur oleh Islam. Siapa perempuan yang boleh satu bantal? Siapa laki-laki yang boleh satu bantal? Diatur oleh Islam dengan akad nikah yang sah secara Islam. Yang melanggar perintah Allah, laki-laki bergaul dengan perempuan tanpa pernikahan yang sah, Allah turunkan laknat, Allah turunkan azab yang namanya penyakit AIDS, penyakit HIV. Ini penyakit diketemukan oleh dokter sekitar tahun 1976. Kemudian dokter seluruh dunia di bawah WHO, World Health Organization, organisasi kesehatan sedunia, di bawah Perserikatan Bangsa-Bangsa, mengadakan seminar. Semua dokter sama pendapatnya bahwa penyakit AIDS ini adalah akibat perzinaan dan pelacuran. Maka Allah turunkan laknat, tanamkan pemerintah bahwa penyakit AIDS itu penyakit kutukan Allah karena dia melanggar hukum Allah. Allah melarang berzina, dia berzina, dan zina itu termasuk dosa besar. Oleh itu, oleh Allah turunkan penyakit AIDS. Naudzubillah. Lalu dunia berusaha menyelamatkan penyakit dengan kondom. Akhirnya apa? Kondom di Afrika gagal. Kondom di Amerika gagal. Kondom di India gagal. Pemerintah Republik Indonesia sedang berusaha untuk mencegah penyakit AIDS. Kata Menteri Kesehatan, akan menyebarkan kondom-kondom di kalangan remaja. Ini betul-betul menyesatkan pemerintah itu. Berarti pemerintah membenarkan perzinahan. Berarti pemerintah membenarkan hubungan seks sebelum perkawinan. Berarti di Indonesia sudah dijadikan pembinatangan bangsa Indonesia. Oleh sebab itu saya nyatakan, hai pemerintah, caramu tidak benar. Untuk mencegah penyakit AIDS, pemerintah, bukan bagi-bagi kondom. Kondom sudah jelas gagal. Kalau pemerintah Republik Indonesia benar-benar ingin menyelamatkan anak bangsa ini dari penyakit AIDS, tidak ada jalan lain pemerintah kecuali tutup semua pelacuran di seluruh Indonesia. Lè, mola dâpa' ka aghâma nèka, tarètan. Jhâ' mondur, tarètan. Jhâ' ko'-tako'. Sè batil bângal, sè hak tako'. Can rèng Madhurâ, Bu', Bu', Bu'. Can rèng Madhurâ mon tako'an èncan rembi' sèyang, Bu'. Ara kèyaè-kèyaè bânnya' sè rembi' sèyang. Kaulâ tanya ka ummi kaulâ, "Ghi' sowarghâna?" Kaulâ rembi'in bilâ? Nyi, oh, sè rembi'in malem Sennèn, kol 2 malem. Bângalan, Bu'. Sampèyan, Bu', Bu', Bu'. Pola rembi'â dântè' malem èngghi. Jhâ' rembi' sèyang, ghi. Napa polè rembi' malem neng kobhurân, Bu'. Insyaallah bâji'in bângal. Èngghi bâdâ bâji' tako' sanèka ghi pon. Nah, ini kita harus tegas. Islam mengatur segala-galanya. Saya terus terang saja, saya fanatik terhadap Islam. Mengapa Sukron Makmun fanatik terhadap Islam? Karena saya tahu dengan Islam segala diatur. Kawin, perempuan dan laki-laki satu bantal diatur. Setelah bikin rumah tangga, rumah tangga diatur, kewajiban suami, hak suami. Kewajiban istri, hak istri. Kewajiban anak dan hak anak. Subhanallah. Cantik. agama Islam itu. Rumahnya pun diatur, masuk WC diatur, tidur diatur, makan diatur. Mana ada agama di dunia yang mengatur mulai masuk WC diatur? Bagaimana masuk WC secara Islam? Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Masuk dengan kaki kiri. Bersuci keluar. Alhamdulillahilladzi adzhaba annil adza wa afani. Subhanallah. Makan, sampèyan neddhâ' adhâ'âr èator. Sè dhâ'âr kodhu bhârâng sè halal. Kapan adhâ'âr maca bismillah. Marè adhâ'âr maca alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin, ya Allah. Sampè' tèdung èator. Bismikallahumma ahya wa amut. Sampè' sampèyan mon ongghâ'â èator. Bu, Bu, mon sè lakèn ongghâ, Bu, tanya'aghi nallu. Ghi, jhâ' kor berri'. Tanya'aghi nallu. Ka', marè maca bismillah enjâ', Ka'? Ugi ta' marè. Toron. Soro toron, Bu. Bângal, ghi. Bângal, ghi. Pola dhâggi' marè ngajhi, sè lakèn ongghâ. Tanya'aghi nallu. Marè maca bismillah, Ka'? Ugi enjâ', Lè'. Toron. Bâdâ bismillah ghânèka èator so Kanjeng Nabi. Bismillahi Allahumma jannibis syaiton anni wa jannibni anhu warzuqni dzurriyyatan thayyibah. Dengan nama-Mu, ya Allah, jauhkan saya dari setan dan jauhkan setan dari saya. Berilah, ya Allah, saya anak-anak yang soleh dan solehah. Buru ongghâ, Bu. Ngartè, Bu? Ngartè, Bu? Bu? Dhâggi' pola sè lakèn ongghâ, tanya'aghi, mon ghi' ta' marè maca bismillah, soro toron. Diatur. Jadi tamu diatur, tuan rumah diatur, bertetangga diatur, sampai ekonomi diatur. Bagaimana ekonomi Islam? Diatur. Saya bawa sekarang kitab tentang ekonomi Islam. Ekonomi Islam diatur, sampai timbangan diatur. Wailul lil mutaffifin, naraka uwil kaangghuy orèng sè dhujân ngorangè tèmbhângan. Islam ngatur tèmbhângan. Baca Fathul Qorib, baca Fathul Mu'in. Ada babul bai', bab jual beli. Ada babus syirkah, bab tentang koperasi. Ada babul hawalah, tentang pemindahan hutang. Ada babus salam, tentang pemesanan barang. Ada babul qarad, tentang penanaman modal. Islam lengkap. Baca Fathul Mu'in. Dalam pertanian ada bab khusus pertanian, babul muzara'ah, tentang pertanian, ijon, menjual bunga mangga. Mangga dijual masih bunga. Bagaimana hukumnya? Islam berbicara. Justru di tengah-tengah masyarakat modern sekarang ini, Allah memperlihatkan hebatnya Islam. Di mana itu? Sekarang berdiri bank syariah. Di Amerika Serikat berdiri bank syariah. Di Eropa, di Inggris, di Prancis berdiri bank syariah. Di Timur Tengah berdiri bank syariah. Di Indonesia berdiri bank syariah, walaupun terlambat. Ada Mandiri, Bank Syariah Mandiri, Bank BNI Mandiri, Bank BRI Mandi, Bank Syariah BRI, Bank Syariah BCA, Bank Syariah BNI, semua berdiri bank syariah. Itu untuk menampakkan kepada kaum sekuler, "Hai kaum sekuler, buka matamu. Lihat Islam itu mengatur perbankan yang lebih bagus dari bank-bank konvensional, bank-bank Yahudi." Tumbuh Di Indonesia mungkin karena baru. Di Malaysia, bank Islam tumbuh bagus. Di Timur Tengah tumbuh bagus. Di Amerika, di Inggris berkembang bank syariah itu. Malah di negara-negara kafir. Siapa bilang Islam tidak mengatur ekonomi? Siapa bilang Islam tidak ngatur politik? Siapa bilang Islam tidak mengatur negara? Orang yang berpaham bahwa Islam tidak mengatur negara, Islam tidak mengatur ekonomi, itu hanya datang dari orang-orang yang goblok. Kalau ada profesor doktor berpaham sekuler, itu profesor doktor yang bodoh goblok terhadap syariat Islam. Kalau ada kiai haji berpaham sekuler, itu kiai haji goblok bodoh. Coba baca Fathul Qorib, coba baca Fathul Mu'in. Apa yang tidak diatur oleh Islam? Maka kesel saya ini akhir-akhir ini. Setelah sekulerisme diekspor lagi ke Indonesia, yang namanya pluralisme. Napa, Bu, pluralisme nèka, Bu? Padâ paca' Madhurâ, so, Bu, dah. Plural nèka asalla ca' Inggris, Bu. Artèna bânnya'. Nah, ca' Madhurâna beraneka ragam, Bu. Dhâddhi, mon sampèyan neng televisi mèreng ca'-oca'an, "Bangsa Indonesia pluralistik." Sampèyan mangkèn ngartè, oh, kata Pak Sukron, bangsa Indonesia pluralistik artèna bangsa Indonesia nèka acem-macem, beraneka ragam, beraneka ragam suku, beraneka ragam bangsa, beraneka ragam bahasa, beraneka macam agama. Dalam keadaan yang beraneka ragam, kaum pluralis menanamkan pemurtadan dengan kedok supaya kita rukun, supaya hidup kita rukun. Dia katakan semua agama benar, semua agama sama, murtad. Ini aliran pluralisme yang akan memurtadkan akidah kita ini. Semua agama benar, semua agama sama, murtad. Diadakan lintas agama, subhanallah, pemusyrikan. Lintas agama, pemusyrikan. Yang sekarang sedang ngetren di Indonesia ini. Sponsornya kiai, kiai geblek. Berhadapan dengan Sukron Makmun. Jangan main-main akidah. Baca Asbabun Nuzul, surat Al-Kafirun. Di situ Imam Sayuti menjelaskan adanya lintas agama. Walid ibnu Mughirah, Al-As bin Wa'il, Al-Aswad, tokoh-tokoh Quraisy datang pada Rasulullah. "Ya Rasulullah, agar kota Mekah ini aman, mari begini saja Rasulullah, saya menyembah Tuhanmu dan kau menyembah Tuhan saya. Kalau kau salat, kami salat seperti kau. Tapi ketika kami menyembah Lata wal Uzza, berhala-berhala kami, kau sembah Lata wal Uzza. Mari kita bersama-sama. Kalau tidak, mari saya ikut agamamu 1 tahun, nanti tahun depan kau ikut agama saya, gantian tiap tahun. Supaya kita aman." Rasulullah tidak menjawab, nunggu wahyu dari Allah. Ajakan mereka untuk rukun bersama-sama beribadat. Turunlah surat Al-Kafirun. "Qul," katakan oleh engkau Muhammad, "ya ayyuhal kafirun," hai si kafir-kafir. "La a'budu ma ta'budun." Saya tidak menyembah apa yang kau sembah. "Wala antum abiduna ma a'bud." Dan engkau pun tidak menyembah apa yang saya sembah. "Wala ana abidum ma abadtum." Dan saya bukan penyembah kepada apa yang kau sembah. "Wala antum abiduna ma a'bud." Dan engkau pun bukan penyembah apa yang saya sembah. "Lakum dinukum waliyadin." Agamamu, agamamu. Agama saya, agama saya. Jangan dicampur-campur. Apa kiainya nggak ngaji? membikin rakyat jadi bingung, membikin kacau. Ini tertulis dalam kitab namanya Asalibul Waslil Fikri lil Alamil Islami. Sistem penyembuhan berpikir terhadap dunia Islam. Supaya pikiran Islam kacau. Ini kerjaan Yahudi untuk ngacau Pak Haji, untuk mengacau ulama, untuk memecah belah ulama. Ini kerjaan Yahudi yang sekarang sudah terjadi di Indonesia. Ya, saya kalau sudah agama, Pak, lupa kalau tua. Karena ini untuk kepentingan melihara akidah Ahli Sunnah wal Jamaah. Ini yang diekspor. Oleh sebab itu, santri, yang kau hadapi masa depanmu sangat berat. Kalau kau tidak diisi dengan ilmu-ilmu akidah yang benar, tidak diisi dengan ilmu Islam yang benar, isi dengan ilmu Islam yang benar, isi dengan akidah yang benar, tantanganmu cukup besar. Tantangan duit itu sekarang lebih dahsyat lagi. Tidak kurang dahsyatnya dengan Yahudi. Dan tantangan ini Rasulullah sudah bersabda, persilakan Kiai baca lagi kitab Riyadus Shalihin. Di situ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna mimma akhafu alaikum ba'di ma yuftahu alaikum min zahratid dunya wa zinatiha." Sesungguhnya di antara yang saya takuti, sabda Rasulullah, terhadap umatku nanti setelah saya meninggal dunia. Apa yang ditakuti Rasulullah? Ma yuftahu alaikum. Persilakan santri, ma yuftahu alaikum, sesuatu yuftahu, yang akan dibukakan, alaikum, atas kalian. Apa itu yang akan dibukakan oleh Allah? Min zahratid dunya wa zinatiha. Dari keindahan dunia dan perhiasan dunia. Nanti dunia akan menjadi indah. Nanti dunia akan menjadi cantik setelah dibukakan ilmu pengetahuan dan teknologi. Ini Rasulullah bersabda 1400 tahun yang lalu. "Wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyu yuha." Rasulullah tidak berbicara berdasarkan nafsunya, tapi semua kata dan huruf yang keluar dari lidahnya yang mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pasti dilatar belakangi oleh wahyu. Maka itu fatwanya Rasulullah sabda pasti benar. Karena bimbingan wahyu berbicara 1400 tahun yang lalu. Sekarang Subron Makmun yang merasakan keindahan dunia. Sampang sekarang bukan Sampang 40 tahun yang lalu. Surabaya sekarang bukan Surabaya 40 tahun yang lalu. Sekarang sudah dirubah oleh ilmu pengetahuan dan teknologi. Ada Suramadu. Tasè' èghâbây ghâlâdhâk. Dan nanti akan disambung itu. Jawa akan disambung dengan Sumatera. Nanti Jawa Timur akan disambung dengan Bali, sambung menyambung. Itu sudah menjadi program pemerintah. Nah, di tengah-tengah kemajuan teknologi sangat berbahaya. Karena apa? Nanti manusia yang asalnya dia berdasarkan hukum agama, akhirnya nanti, kata Kiai Sol tadi, akan terjadi pergeseran nilai. Nilai-nilai agama akan tergeser, akan menjadi manusia yang mata duitan. Muridnya mata duitan, gurunya mata duitan, pemimpinnya mata duitan, rakyatnya mata duitan, kiainya mata duitan. Hancurlah bangsa ini. Ya, sampai sekarang. Coba tanya sama rakyat. Ini, Pak, ada pemilihan umum. Bapak milih yang mana? Rakyat jawab, "Pokoknya, Pak, yang ngasih duit, saya pilih." Bhender, ghi? Bhender, ghi? Torè ngako apa jujur? Pokon sè aberri' pèssè lè èpèlèya. Mon ta' aberri' pèssè ta' èpèlèya. Èngghi napa bhunten? Ini penghancuran mental bangsa Indonesia. Bangsa itu mentalnya hancur. Ulamanya mata duitan, pemimpinnya mata duitan, rakyatnya mata duitan. Hancurlah bangsa ini. Dan apa yang akan terjadi nanti 10 tahun yang akan datang? Kalau rakyat milih pemimpin bukan berdasarkan sidik, amanat, tabligh, fatonah, rakyat memilih pemimpin asal berdasarkan duit, saya khawatir, saya khawatir nanti pada suatu saat ada bajingan yang duitnya triliunan. Kemudian bajingan tuh mencalonkan bupati, mencalonkan gubernur, mencalonkan menteri, mencalonkan presiden. Apa yang akan terjadi nanti bangsa Indonesia? Saya khawatir nanti kalau memilih pemimpin dasarnya duit, saya khawatir bangsa Indonesia nanti bupatinya bupati bajingan, gubernurnya gubernur bajingan, menterinya menteri bajingan, sampai presidennya presiden bajingan. Habis-habisan saya untuk menyelamatkan bangsa ini. Saya tidak tega bangsanya ditipu. Bu, Bu, Bu. Pola dhâggi' bâdâ pemilu polè, èngghi, Bu? Bu. Bâdâ kopèngnga, ghi? Kopèngnga orèng napa kopèngnga panci? Mon dhâggi' bâdâ pemilu polè, èngghi, Bu? Pola bâdâ partai sè agi-bâgi sembako, bâdâ partai sè agi-bâgi pèssè, kala' pèssèna, kala' sembakona, partai jhâ' pèlè, ma'lè kapo' nèpo ra'yat. Ra'yat ètèpo setiap 4-5 taon. Hai partai politik, hai calon-calon pemimpin, mengapa kau membagi-bagi duitmu, membagi-bagi sembakomu pada saat ada pemilihan umum? Itu artinya penyuapan besar-besaran terhadap rakyat. Hai pemimpin bangsa, kalau kau jadi pemimpin dengan cara menyuap rakyat, rakyat yang disuap, maka hasilnya nanti akan mewujudkan pemimpin-pemimpin rampok dan pemimpin-pemimpin maling. Èngghi napa bhunten? Bhender pidato ghulâ, ghi? Bhender, ghi? Mon bhender toro', ghi? Pèlè sè cocok ka atèna, èngghi? Mon bâdâ calon bupati, pèlè sè cocok ka atèna. Mon aberri' pèssè, aberri' sembako, la kala' so sampèyan, èngghi? Orèngnga jhâ' pèlè. Ngèdhing kopèngnga. Mon bâdâ sè nontot, polana la èberri' pèssè pas ta' mèlè, nontot, Sukron Makmun pengacara. Biar bukan sarjana hukum. Jangan main-main, rakyat sudah ditipu oleh pemimpin bertahun-tahun dengan janji-janji. Kalau ketika pemilu janjinya 1000 janji yang tidak dipenuhi. Kemudian rakyat hanya ditipu dengan sembako, dengan duit 50.000 supaya dia jadi pemimpin. Inilah perbuatan yang tidak benar. Kalau caranya sudah nggak benar, pasti hasilnya tidak benar. Bânnè kèng ghighir ghulâ. Kèng aberri' tao ka sampèyan malè onèng. Jhâ' sampèyan èdhâng-ghâdhâng. Èngghi. Èngghi, terro èdhâng-ghâdhângnga polè, èngghi. Torè, lah ini saudara yang kita hadapi. Maka santri-santri generasi Islam, kau di pesantren tekun belajar. Gali api Islam. Nyalakan api Islam di seluruh kepulauan Nusantara. Biar terang dengan syariat Islam. Ini yang menjadi garapan kita semua. Kita sudah, subhanallah, Belandanya diusir, Bu. Belandana la molè kabbhi ka bengkona. Moso nè' binè' tèngghi. Lambâ' Belanda bâdâ neng Madhurâ, Bu. Kaulâ orang-orang tua kita berjuang, Bu, kaangghuy ngosèr Bâlândhâ. Ropana Bâlândhâna molè ka naghârâna. Nè'-binè'na molè ka Madhurâna. Coma ropana erroghâ èdina neng Sampang. Dhi-budhina makè Bâlândhâna la molè, lambâ' sè acalana'an, sè acalana'an nèka, Bu, lambâ'. Rèng binè' Bâlândhâ, Bu, sè nyama nyonya-nyonya koboi sè ngangon kerbhuy neng Meksiko ka'issa. Lambâ' sè ngangghuy rok pandâ', Bu, nyonya Bâlândhâ, Bu. Èngghi napa bhunten? Samangkèn, Bu, bânnè nyonya Bâlândhâ, Bu, nyonya Galis. Nyonya Nyuates. Kalambhina èangghu. Lebih parah lagi, Bâlândhâna èusir, hokomma èangghuy. KUHP, Kitab Undang-Undang Hukum Pidana, adalah warisan Belanda yang 60 tahun kita pakai. Tapi nyatanya KUHP gagal. Dengan adanya KUHP, koruptor merajalela, sogok-menyogok merajalela, maksiat merajalela, perzinan merajalela, pergaulan bebas merajalela. KUHP tidak berwibawa. Betul? Betul? Saya tawarkan pada pemerintah. Karena hukum ini gunanya apa kita bikin hukum? Gunanya hukum untuk membikin pelaku-pelaku kejahatan ma'lè jera. Ngartè, Bu, jera? Ngartè jera, Bu? Mangkèn ada KUHP, sè korupsi ta' jera. Sè sogok-menyogok ta' jera. Mala sajân dhâddhi. Èngghi napa bhunten? Sè zina sajân dhâddhi. Sè bu'-mabu'ân sajân dhâddhi. Narkoba sajân dhâddhi. KUHP-na bâdâ. Tapè maksiat sajân dhâddhi. Berarti KUHP sudah tidak dihargai oleh bangsa Indonesia. Nyatanya KUHP tidak membikin pelaku kejahatan jera. Perlu saya tawarkan pada pemerintah. Saya tawarkan pemerintah, selamatkan bangsa dengan syariat Islam. Coba pemerintah, syariat Islam, laksanakan 2 tahun saja, coba. Kalau bagus, teruskan. Dan saya yakin bagus. Masa' manabâr ta' ollè? Èngghi Ustaz Rosidi, ollè manabâr? Ollè manabâr? Kèng manabâr ghulâ ka pemerintah. Saya tawarkan hukum alternatif. Kalau KUHP sudah gagal, warisan Belanda harus diganti. Saya tawarkan, tolong pemerintah, coba saja, coba syariat Islam jalankan 2 tahun saja. Insya Allah Indonesia beres. Membunuh orang jatuh hukuman mati. Korupsi potong tangannya. Bâdâ kèyaè ta' andi' tangan, kèyaè malèng. Bâdâ ustad ta' andi' tangan, ustad. Ustad malèng. Bâdâ kalèbun ta' andi' tanang, kok kalèbun. Bâdâ camat ta' andi' tangan, camat. Bâdâ bupati ta' andi' tangan, bupati. Bâdâ gubernur ta' andi' tangan, bupati. Malèng. Bâdâ menteri ta' andi' tanang, ta' andi' tanang, menteri malèng. Potong tangan. Coba hukum Islam dicoba dulu. Ini saya cuma menawarkan kepada pemerintah. Masa nawarkan saja nggak boleh? Jhâ' ta' kèra èbelli. Cuma manabâr ghulâ. Manabâr wajib ghulâ. Berarti ghulâ la memperjuangkan, ampon. Tarèma kita napa, jhâ' kèng matabâr ghulâ. Dan berdasarkan kenyataan. Lah, inilah, saudara-saudara, ya, lupa saya ini kalau suruh pidato, Pak. Padahal oleh dokter saya, Bu. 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 So dokter ghulâ ta' ollè apidato lebbi sajjhâm, Bu. Bân so dokter ghulâ soro mèna pidato nèka soro on-laonan. Soro toju' kèyaè pidato on-laonan, jhâ' sampè' pidato nada tinggi. Can dokter jâgâ jantungnga. Karna ghulâ nèka jantung ghulâ ghi' buru operasi, Bu. Èberri' napa ka sè èberri' gorong-gorong, so dokter. Tapè ca'èpon dokter, Allahu a'lam, jantung ghulâ saè. Coma napa pembuluh darah Sè entar ka jantung nèka, anu, menyempit. Tapè, Pak, èberri' gorong-gorong, ma'lè lancar dârâna sanèka, Bu. Gorong-gorongnga larang, Bu. Kaulâ bâkto kalowar dâri ma' sakè', Bu. Ètagi so ma' sakè'. Jhâlingngaghi so kaulâ, "Ya Allah, mandhâr mon rèng mèskèn ta' sakè' acan kaulâ." Oh, bâreng mèskènna sakè', Pak, dâremma sè atamba. Kaulâ kapan kalowar ètagi 138 juta. Ya Allah. Jhâlingngaghi 138 juta. Kèng alhamdulillah, Bu, kaulâ bânnya' kanca, Bu. Sèngghâ ta' bânnya' kanca. Ta' kalowar dâri ma' sakè', kaulâ ta' ollè kalowar, jhâ' ta' majâr. Paman kaulâ ta' kalowar majâr, ato' so kaulâ èsoro, "To', napa, Ka'? Ya engko' ta' bisa kalowar, To', dâri ma' sakè'." "Apa napa, Ka'?" "Ta' bisa majâr." Jhâjhâl rèng Sampang bâdâ'aghi koin. Lah, mangkèn modâ tèngghi koin, kan? KPK, kan oleh DPR tidak disetujui, mau bangun gedung, koin 500, 1000, pamaso'. Bâdâ orèng sakè', ta' bisa atamba, koin. Ada orang tidak punya karena dituduh macem-macem, mau dimasukkan penjara, koin. Lah, paghulâ enga', wah, mon ta' bisa majâr ghulâ. Èngghi, ato' sosol so ghulâ, soro keliling pasang koin, insyaallah saarè lonas ghânèka. Lho, ghânèka mangkèn nèka. Nah, sudah, tapi saya obat oleh dokter saya dianjurkan selama 2 tahun. Dhâddhi ghulâ bân arè nèka, Bu, mon ta' lebbhi, Bu, bân arè istiqomah. Ta' onèng tobâng. Bâdâ sè siang, bâdâ sè ghu-lagghu, bâdâ sè malem. Nèka bân arè la ollè 8 bulân lebbi ampon, Bu. Janjina dokter 1 taon, ghulâ nabâr. Bagaimana kalau 1 tahun? Ya sudahlah, Pak Kiai, nanti kalau 1 tahun kelihatannya bagus, ya sudahlah, nggak usah 2 tahun, karena pilnya mahal. Pil mahal ghânèka, Bu. Cè' kabellia tempe ollè ngara sakeranjhâng. Tapè ampon jhâ' kobâtèr, Allah sè soghi. Alhamdulillah, ghulâ kalowar rumah sakit seger. Makè so dokter soro pidato sajhâm, so jhâ' ras-keras mon pidato. Tapè ghulâ karena untuk agama, tidak mungkin ghulâ pidato sambi ju'-toju', santai-santai, ta' paham masyarakat, punten. Inilah yang saya sampaikan dalam kesempatan ini, para santri, sekali lagi, para santri, singsingkan lengan bajumu untuk menuntut ilmu. Hilangkan kebodohanmu, sehingga kau menjadi orang yang alim. Kalau kau menjadi orang alim, akan diperhitungkan oleh orang. Kalau kau jadi orang bodoh, ada tidak dicari, tidak ada, tidak ada tidak dicari, ada tidak diperhitungkan. Siapa itu? Orang bodoh. Orang bodoh itu tidak ada, tidak dicari. Untuk apa cari orang bodoh? Adanya pun tidak diperhitungkan. Mengapa tidak diperhitungkan? Bodoh. Tapi jadilah kau orang yang kalau tidak ada dicari, kalau ada diperhitungkan. Itulah orang yang alim. Sekian saja, mari kita baca surat Al-Fatihah sebagai penutup, karena juga saya disuruh menutup dengan doa. Mari kita baca Fatihah. Fatihah ini kita hadiahkan kepada guru-guru kita, kita hadiahkan pada keluarga-keluarga kita, kita hadiahkan ulama-ulama kita, juga yang termasuk baru meninggal, ya, pengasuh Pondok Pesantren Al-Amin, Kiai Idris, kita doakan bersama-sama. Mudah-mudahan Allah menerima amal soleh mereka, mudah-mudahan Allah mengampuni dosa mereka, mudah-mudahan dengan surat Al-Fatihah Allah senantiasa memberikan taufik dan hidayah kepada pemimpin-pemimpin kami sehingga dapat membawa bangsa Indonesia ke jalan yang diridhoi oleh Allah. Mudah-mudahan Allah dengan berkah Fatihah, mudah-mudahan Allah memberikan taufik dan hidayah pada keluarga-keluarga kami, anak-anak saya, anak-anak bapak. Mudah-mudahan menjadi anak yang soleh dan solehah. Al-Fatihatu biniyatil qabul wa tamami kulli su'lin wa ma'mul wa ala kulli niyatin solihah wa ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma bihaqqil Fatihah wa bi sirril Fatihah wa bi karamatil Fatihah wa bi barakatil Fatihah wa bi jahi man unzila alaihil Fatihah. Ya farijal ham, ya kasyifal gham, ya man li abdi yaghfir wa yarham, ya dafi'al bala idfa' annal bala, ya arhamar rahimin irhamna, ya tawwab tub alaina, innaka antat tawwabur rahim. Allahumma lakal hamdu syukra, wa lakal mannu fadla, wa anta rabbuna haqqa, wa nahnu abiduka riqqa, wa anta lam tazal lidzalika aqla. Allahumma ya muyassira kulli asir, wa ya jabira kulli kasir, wa ya sahiba kulli farid, wa ya mughniya kulli faqir, wa ya muqawwiya kulli dhaif, wa ya ma'mana kulli khaif. Yassir alaina kulla asir, fataysirul asir alaika yasir. Ya man la yahtajul bayani wat tafsir, hajatuna ilaika kathir, wa anta alimun biha wa basir. Ya muyassir, yassir kulla asir, fataysirul asir alaika yasir. Ya muhawwilal ahwal, hawwil ahwalana ila ahsanil hal. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Saya kasih tambahan sedikit kepada para alumni dan juga para wali murid dan simpatisannya. Saya mengharapkan himbauan pembangunan pondok pesantren ini supaya serius. Saya yakin kalau seluruh alumni yang sudah 54 tahun ini, berarti sudah berapa ribu, puluh ribu alumni yang ada, ditambah lagi dengan wali murid yang ada. Kalau tadi dikatakan 50.000, 30.000, 10.000, insya Allah semuanya mampu. Paling tidak hari Jumat berhenti merokok, uang rokoknya untuk bangunan pondok. Semua yang merokok, semua yang merokok, saya tidak minta berhenti merokok. Tolong kalau hari Jumat berhenti merokok. Duit rokoknya yang 8.000 Gudang Garam dikumpulkan, berarti tiap bulan 32.000. Itu saja sudah cukup besar. Berhenti merokok saja bisa bangun gedung, Pak. Saya yakin itu. Jangan dibakar duit itu. Lah, ini anjuran saya. Insya Allah, kalau semua alumni, wali murid dan simpatisan serius menanggapinya dan mencintai kepada almarhum Kiai Haji Busiri Nawawi, insya Allah pembangunan di atas ini, di atas tanah akan berlangsung lancar, insya Allah. Almarhum sudah menyediakan tanahnya. Sekarang yang melanjutkan tinggal membangunnya. Maka saya minta pada para alumni dan wali murid, tolong, kalau berhenti merokok hari Jumat saja, sudah berarti 3 bulan, 1 bulan memberikan 30.000. Kalau ada 1.000 wali murid, sudah 30 juta per bulan. Belum yang alumni, yang wali murid berhenti merokok selama pembangunan belum selesai, uang rokoknya saya minta cuma hari Jumat jangan merokok. Lainnya persilakan. Hari Jumat jangan merokok dengan nawaitu. Duit rokok hari Jumat saya kumpulkan 8 kali 4 minggu, berarti 32.000. Kalau ada 1.000 wali murid, berarti sudah 32 juta per bulan. Belum lagi yang alumninya. Ini saja sebagai tambahannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.